Sapalah pasien dengan ramah dan perkenalkan diri. Kemudian tanyakan kondisi pasien. Selanjutnya jelaskan tujuan tindakan yang akan diberikan. Tujuannya adalah untuk mengeluarkan sekret supaya sesak nafasnya berkurang. Kemudian meminta izin kepada pasien untuk mempersiapkan alat dan bahan yang dibutuhkan adalah daki, handuk, perlak dan pengalas, handscoon, tisu, gelas berisi air hangat, pos seputum, stetoskop, dan bengkok. Selanjutnya mencuci tangan dengan prosedur 6 langkah. Langkah selanjutnya, bantu pasien untuk duduk. Kemudian lakukan auskultasi dengan stetoskop dan anjurkan pasien untuk tarik nafas. Langkah selanjutnya adalah pasang perlak di atas pangkuan pasien. Selanjutnya pasang handuk di atas dada pasien. Kemudian taruh bengkok di atas pangkuan pasien. Langkah selanjutnya adalah lakukan vibrasi dan clapping, yaitu dengan menepuk-nepuk selama 3-5 menit. Tindakan selanjutnya adalah ajarkan batuk efektif. Kemudian rapikan alat dan kembalikan pada tempatnya. Kemudian posisikan pasien pada posisi semula. Tahap selanjutnya adalah tahap evaluasi. Tanyakan kondisi pada pasien. Selanjutnya, lepas handscoon dan cuci tangan.